Dati yan, irugiti nga rodan, dati problem of the day mga kasin, kasti ko na kitay, agapukin ni Deo iti Ilocosur. Sagudayan nga ti surat ni Deo. Dear Kasin. Sakbay man ti amin kita idanon ko man tinabara akablaw ko kada kay amin nga agserserbi di tanemar si studio iti naimbag nga oras. Kasama din nga kablaawak digiti padak nga agbibuya kada ito'y nalatak ka programa nga adulaw na iti adu ti maliliwaan nyo, adu ti matultulungan nyo. Kanagyaman akpay when kablaawak pay digiti naayat nga sponsors nyo. Naawis met tirik na kasin yung nanabitak pa ngamin nga nagdengdengeng iti programa yung dita na yung studio. Ket ita nga adda mga parikot ko naawis met tirik na nga mangibinglay. Kada kayo tabaring no adanto met ti maitadyo abalakad kanyak. Adda mabalin ti pamilya kasin yung ket bugbog tungak nga anak. Ulila ako ni ti ama. Ket ni dakda kami laengen ken ni mama wenno ni mama ti agdenden na iti balay mi. Agraman ti masukan sukat nga babaunen mi. Masukan sukat kunak ta saan mo't nga agbayag dagiti babaunen mi. Ngem diti naudi nga nagbalin nga babaunen mi ket na isang sangayan unay kadagupan kadagiti nagbalin nga kadkadwami wenno katulong mi. Ta isupay ti kangrunahan na rason no apay nga naadanak iti parikot. Ket nagsurat kada kayo. Irugik man nga rod ti amin kasin yung edita sidirennak ni mama edita nagikat manen ti dati nga babaunen mi. Talaga kadi nga awanin ti pagbaliwam Deo. Kanayon nga sakit ti ulo ti papay mo kanyak barok. Apay ngamin nga siyakla ti magit kita yung mama. Awan mo ti aramitig nga madi. Dinaklat na ngamin ni ikaskaso Anya nga awan. Ti kayat mo sawen? Palabsek latan ti madingar aramidem? Ha? Barok? Kanya ko matimadingay naramid ko, mama. Di ka aglibak tayo. Amuklat ta na sikat makaiga puno apeng at ti malaw manen ti babaunin tayo. Kanya ko matibasol ko, mama. Isuti na ngayat nga nagikat ken ti malaw. Awan ti madingay naramid ko. Ay saan na basta pumanaw day jay. No awan ti nadagsan nga rason tayo. Iso nga uray di mo ibaga kanya. Amuk nga day naramid mo. Ay, makaamu kayo mama. Noan niya ti kahit yung panunutin, noan niya ti pamati yo. Adakin ka dita. Ngayon basta siya, imbaga kenggan, awan ti madingay naramid ko. So nga panawan kan mama. Kahit kung ti aginana iti silid ko. Rumarak mama. Agsasarak kami kadigadi barkadak. Rumar ka manen, iho? Minalim kamit laengin nga rumar nga mapan kadagiti mabarkadang barok. Mama, anyan to manin ti maidanon kanyak nga aramidem nga madi. Kaanya ko mat aramidik nga madi, mama. Inakmat lang kadagiti barkadak kunak. Ay na, amamukan barok. Adon tindandanon da kanyak nga madi nga aramidem. Kadiyo kami ni kaskaso ida mama. Apay ngamin nga patpatsem digiti bagbagat sa bali nga tao. Apay, ada ka din palso ka digiti dandanon da kanyak? Ha? Deyo? Ha? Mama, aming indandanon da kanyak ket pudno. Ket kakaasi aklang amang areglo ken kaken mangurornos ka dagiti madingar aramidem barok. Mama, ay nadeyo barok. Agbalbaliw ka kuman. Simpaem kuman ti biyag mo. 25 anyos kan. Saan ka na teenager barok? Rumbeng ko mga agtrabaho kan. Weno tumulong kay tinegosyo tayo nga pinanawan ka dataday di papam. Ay, bakit ako anak ko tandaanam dayta? Saan nga itiag na nayon kat napigsaak? Kat kasano ka pa'y ngarod? Kasano pa'y tibiyag mo no bilang laeng? Ha? Iso nga agnak-nakim ka kuman, Deyo barok, sakbay ngagbabawi ka. Inakon mama, agur-uren di barkadak. Panawang kayo di balay. Anya malin, tinaramid mong amadi, Deyo, barok. Angkel, anyat madiman nga naramid mo, kunak.
Gapo ka dito dag dito angkel, dama di man nga naramid kon. Umayag la dito tapno agina na angkel. Ay. Nakadagdag kel ti balayo. Dito'y pala ti umay mo paginaraan. Angkel. Ay, ibagam ganyan. Anya tinaramid mo nga made. Awan angkel. Kahit ko nga talaga ti umay agina na dito eh. Agina na nga. Kahit ko nga agina na tilapayag ko angkel. Anya. Kahit ko nga agina na tilapayag ko kasi sermon ni mama. Ay, naparok. Ay, kita gagangay laing nga sermonan nakatakas tamo ti turong ti biyag mo. Kita, no, anyaman ti bagbaga ni mamam kay ka. Para iti pagsaya atang barok. Tamo na, amome nga saan nga nasaya at ti turong ti biyag mo. Kasi itang edad mo, agbarbarkada ka pa laing. Ay, paano nutin ba ta barok? Bakit ni inamon? Bakit ni mamang mon? Sakit kasta pa laing ti pagpakitam kay kuwala. Amok man no, mainanaan tilapayag ko dito eh. Sa amot gaya. Patimot na kayo angel, sermonan dak. May hotel punton. Okay, sure. Okay, Arda. Okay. Okay, makabulan. Marin po dito. Nga day, Jay. Makabulan. Aki kita tutoy-toy. Pigsamot din lang. Ebidensyang ipakita na. Ang natagikuanan ni Clara. Ano mo ko na yo? Sino tagdingding iti drama ng Ilocano? For that. Sakit nagpigsa, makaring-ring. Katurturugak pa ilaing kit. Anyamat din. Kaya't ko pa itiagin na kuma. Anya kumakanyak. Wisit mo't no kasino man dayta. Italaing nga dakas na agdingding iti drama ng Ilocano dito balay. Imposible man nga ni mama, tasan ko mat penapuutan nga agdingding iso na iti Ilocano nga drama. Napipiyapay iti telenovela nga Tagalog ah. Paunguloy mo ito. Nabustan na po yata nak. Makaraman kanyak no asino man dahil nga nang istorbo ti turog ko. Parbango na hindi sumangpetak. Basit pa lang oras ti turog ko. Agsagana ka ita. High school. Ti college. Dito tagbas agtrabaho ako. Ni mama. Oo. Dito matlay. Itaman lang nga makitak nga. Name alas 7 trabi. Agdingding iti drama ni mama. Ilocano nga drama. Ang saan nga iti radyo ti pagdingding ganda. Iti met cellphone. Iti na pa ni Jesimbaan. Naka-loudspeaker ba't gayam isumot lagay nga nagpiksa. Hindi mo pasungatan. Ang maguri ka. Mga parts, excuse me. Sino dahi takadwa na nga agdingding agbibuya? Irugi ko na rin. Saan ko nga mailasin? Gayim ni mama kung nakumakangan ubing matpay. Sige, good luck kay Gadyo. Kas la teenager la tilangana. Kaanakan na, kasinsin ko lakuma. Kasinsin ko kung nakumaang. Malasin ko mat amin nga kakasinsin ko. Saan nga tanga iso ti baro nga babaonon ti balay nga kasukat day dinaudi nga babaonin mi nga ti malaw iti laing na biit. Nagsardi. Tinalyaw na. Isong kata. Saan kon nga naituloy ti panggep ko nga ungtak wano pagsawsaw ako man at nang disturbo ti turog ko. Takadwa na matgayam ni mama nga agdingding iti drama. Nagidaak manen ang imdya ko na ituloy pa itinaturog ta abusta ng maringre nga ititingding nga drama iti cellphone nga naka-bluetooth speaker. Nagbalin pa nga burbur tsa kanyak no asino day nga babae nga kadwa ni mama nga langan ti teenager. Iso ka di ti baro nga babaunin mi nga kasukat day di dati. Hoy, Deyo. Mama, jak kayat ti kasi nga panang matmatmat mo kani Sheila. Ha? No anyaman ti pangpanggepem, di mo laing inipatuloy ta siyak ti makalaban mo anak ko. Jak agang angaw. Asino nga Sheila? Dati baro nga babaunin tayo? Wen? Asino kumapay nga rod? Awan ti amok ka day tayo bagbagayo mama. Am-amu ka unay barok, di ka aglibag. Uray di mo ibagbaga kanyak, kunakto banen. Amok nga ada madingar aramidem kadagiti babaunin tayong iso nga nagtatalaw da. Anya? Awan ti kinapudno na dayta mama. Ay na di ka naglibak kunak. Tapno ammom. Deyo.
At damat nagipulong kanyak iti aramidem sakbay da nga timalaw. Anya, inalilaw mo ka na ida. Ginundawayam ida. Nagkarkari ka kadakwada nga di mo may tinungtong pal. Ha? Ti amom siguro kat awan tinakaitured kadakwada nga nagipulong kanya kaya. Asino tinagko na dayta? Saan ngagpaiso dayta mama? Ay nga barok. Isarday mo dayta nga mading aramidem. Tagsublin to dayta king ka. Makarma ka barok. Apay ko mga makarma kat awan mo ti mading inaramid ko mama. Barok. Kagura ka aperpermino at damading aramidem kini Sheila. Tandaan am dayta. Kaasi mo ti suna. Diyak kumamangalan iti babaunin ta daytang arod mading aramid mo. Angin nagpakpakaasila kanyak. Piman nga numabalin kat ikak ti trabaho. Takayat na nga tulungan ka no tinaganak yung kwana. Iso nga pangaasim ko madeyo barok. Ha? Kunakmat ka awan ti mading naramid ko kadag iti babaunin tayo mama. No awan kunak, awan. Period. I'm June. Amom, makakatawa aking ka Sheila. Ay, si kagayam, sir. Apay nga kay kayat mo tagdingding nga iti drama nga kakasta. Kwa sir, maliliwaak ngamin. Pagpalpalabasak ti oras, bayat iti panagdaldalos ko. Kaya nadupay ngamin ti maadaw ko nga adal kadag iti nadumado mga drama nga ibasbasa ni Kasin yung ken ori ni Sir Nemi, Manong Nemi. Amom ka di nga saan na bagay king katiagdeng iti kasta nga drama, ha? Ha? Tatiagdeng iglaeng iti kasta nga drama, ket dagiti duduuganin nga tattao. Dagiti addan edad na tiket ko sawen. Sige. Ne. Api nga inidep mo maten tidingdingim nga drama, Sheila. Kwa sir, nadlaw ko nga saan yung nga magustuhan tidingdingim nga drama. Bayan sir ta, sa aktul agdengeg not may saak. No saan yung nga mangmangeg. Sige sir, panawang ka pa dito sa alas. Inak madagdalos iti silid ni madam. Ha? Napintas ti Sheila Naidumdumang isuna katag iti dati nga nagbaling nga babaunin mi. Ubing pa eh. Jack Mariro isot ko ubingan kadakwada. Nakiinis ti kudil na ha. Sana bagay ti kasto nga trabaho na. Amangan numarigrigat laing ti pamilya na iso nga napilit nga simrek ti kasto nga trabaho. Angin. Ubingan. Mahilig agdengdengeg ti drama. Po unay. Di amok kat digiti laing duduugan nga tao tagdingdingig ti kakasta. Pintas ti sukog ti pamagina ni Sheila. Da nga tanubyo na. Awan siguro Tano ako madanubyo na. Saan ko ba ipalubos di nubyo na nga agtrabaho nga kas katulong ditoy. Kaya manong aldaw na naumot pa ti may pimasyar king kwa na dito eh. May atlakit di May atlakit di taawan tinubyo na ni Sheila. Sheila, madam, baliwan tan tinagtulagan ta nga linawas ka nga agawin. Ha, anya? Kasanungarod madam, napanunot ko, nasaysaya at siguro no minalem kalatan nga agawid. Minalem kamit nga, binigat kamit nga umay dito eh. Apay madam, da ka di madingan naramid ko madam, nga di ko kinayat. Awan iha. Apay nga rod madam, ang pinanunot ko laeng nga nasaysaya at no, minalem ka nga agawid. Madam, magastusan naglaunay no minalema nga agawid iso pwede di pagpletek nga agapan kin agsubli ditoy kay may met laeng no linawasak nga agawid madam. Sige. Saan yun nga baliwan ti
Pangedeng yu, madam. Saanin? Sige. Okay kanya ti linawas ka panagawid mo. Ang madalaeng ti ipagpakaasik ka. Sheila. Anya ka di tayo, madam. Numabalbalin ko, ma. Tunggal awanak dito'y balay. Agan anad ka. Aglalo nung dakda kayo laeng kay ni Sir Dayom. Ha? Apay madam. Basta, agan anad ka no kwa Sheila. Ha? Agan anad ka. Baka no adamadi nga mapasamaking ka. Ti amo yu siguro, mama, kadyak nanging ti saritaan nyo kini Sheila. Ha? Apay mit ka kasi ti sa uyo king kuana. Nga kaslaak badla kriminalen. Uri no di mo direkta nga imbaga kini Sheila. Maamok ka siyaklatan ti tuktukoy, mama. No apay nga naskin nga agan anad di Sheila no awang kay dito'y balay. Kas kunayo, aglalo no dakda kami laeng nga mabati dito'y balay nga agan anad. Nasakit met ti kastang ibagbagayo, mama. Am-amu ka una yan, Barok. Uri di mo aminin kanyak. Ammo ka si katigapuna no apay nga nagtalaw dagiti imununa nga babaunin tayo. Ha? Iso nga ulitek keng kabarok. Siyak ti kalaban mo no adamadi nga aramidem kini Sheila. Pabalod ka. Anya, kinagbuting ka kuma. Mabuting ka kuma iti karma, Barok. Iso nga di mo ni patuloy pa iday madi nga panggap mo kini Sheila. Awan ni mama. Busy ita, isunay tinegosyo na. Tutuwa kami laing kini Sheila dito'y balay. Saan kay baga ni mama ti karma? Karma. Diyak la mamat pati iti karma. Wen kasin yung usto ti ko na ni mama. Nasken nga gan anad ni Sheila. Nang runa kanyak. Taaklunek nga madiidi tinararamid ko kadagiti nagbalin nga babaunin mi. Aminek man laengin. Angim deti kat napalabas kasi niyong amok nga madi tinaramid ko. E maklunek nga dakes sa katawi di. Gabuta ginon gundawayak dagiti nagbalin nga babaunen mi. Aglalo no napintas ti babaunen mi. Aglalo no napintas wenno sexy. Aglalo no nakainumak. No sumangpeta kiti parbangon nga nakainumak manipod iti pa naggimik ko nga kadwak dagiti babarkada. Riingek dagiti babaunen mi ket mapanakat patimplat kape konforme agpayda sarak ti kanen ti makan. Ket gapu iti impluwensya ti ara ket adda dagiti gundaway nga tiyansingak ida, adda dagiti gundaway nga arakupek ida. Ngem agsorsori ak tumetlaeng into no mausawanak. Nga pagpakaasi ak kadakwada nga saan dala kuman nga ibagbaga ipulpulong kay ni mama. Wen kasin yung nagtatalaw da, angem pinapetpetak ida iti kwarta tapno saan da gipulong, tapno no agulimek da. Angem adamot gayam lata nagipulong. Jak amo kasin yung kasta ti ugalik idi. Aging nga dimteng ni Sheila iti biyag ko kasin yung. Irekap mo tarita Sheila. Sir? Irekap mo, ilak mo. Painaskin nga ilak ko pa lang, sir. Duwa talaeng diti balayo. Basta ilak mo. Agtulnog ka. Sige, sir. Masidig ka dito eh. Yes, sir. Anya ka diti paaramid paubrayo kanyak, sir. Nasakit ti likod ko. Amom ka di tagmasahe? Ay, saan, sir? Saan ko amo tagmasahe, sir? Nalakamit lang kiti.
Ibasahim latan. Kung saan, isuro ka. Ay, pabuyakin ka. Aday pabuyakin ka nga video na to lahat. Sige, sir. Ay! Abay, api nga nagigtot ka. Inikat yung taulis yun, sir. Nakabrief kay laeng. When agpamasahayak nga ron. Uri, dito bukot ko laeng. Kaya dito gurgurong ko. Apay, itaka ka di laeng makakita, ti lalaki nga nakabrief laeng. Saan met kindiya, sir? Met lagayam. Kaya nakatalikudak mo at nakapaklebak mo. Alan. Datoy, tuladem dito nga video. Dito nga panagmasahe. Kasta, may medyo ipigpigsa mga. Kasta lang, sir. Yes, kasta lang. Nasakit ngamin ti likod ko, nasakit ti bukot ko. Sige, sir. Ay, pala turo Ryan. Rugyamon sila. Sige, sir. Apay nga agtagtagargar tayo, ma'am. Pasensya kan, sir. Italangamin nga ramidik ti kasto eh. Masanay kanton. Imbes nga agpamasahe ti ruwar, si kanto laengin, tas si kanto tandanak. Kahit mo kadi. Wen ko namon. Sige, sir. Ituloy mo. Alapay. Italtalmig mo. Italtalmig mo, bay. Alapay. Agtagtagargar tayo, ma'am. Agtagtagargar, di kita ramay mo. Pasensya kayo, sir. Agner-nervous ka di? Siguro masapol mo tidingding kem tapno no saan kang agnervyos. Ha? I-play mo man dati paboritong nga dingdingin nga drama ng Ilocano. Tabaring no marelax ka nga agmang masahe kanyak. No irapin mo ti agdingig. Sige, sir. Sige. Tapno no pimpidas mo lang pa ng masahe kanyak. Sige, sir. I love you, John. I love you. Itipil mo pa. Ni. Manong name nakalalis to dagiti pasam. Kastoy, sir. Diba takal pasanlay, panangibagkahan natin, I love you, John, I love you more ko na. Anaglanang dagiti bibig mi, kageddan, ti panangikat kun ti arwaten. Kageddan, manong name, ti panangaksakroy ko. Kastoy, ti dingdingim nga drama? Sheila? When, sir? Kageddan na, manong name. Karaman na dahi tang amin no kwan, ti panakpak nga kunada. Really? Ada kastoy ti Ilocano drama? Facebook ba dahi? When, sir? Facebook. Talaga? When, sir? Mayat, sir, napintas. Denggin nyo kami na, sir. Nagpadpada kami nga lamula. Lamang nga ro, denggik man. Irapin mo. Denggin ta. Bayad nga imas basahin na. Sige, sir. John. Noon, yaman ti mapasam ka na ta. Saan ito kung mga baybayan? Nalaing dati nga paribasa. Ni Sir Nemi, deta, sir. Nalaing, sir. Uri ti radyo, sir. Nagibas-basa pa, eh. Saka di. Uy na, sir. Napayag deta nga dramatistan, sir. Magustuwag dati style na. When, sir. Nalaing nga talaga, sir. Uri, dati anak na, sir. Dati anak na. Na amo na met, sir. Nalaing mat agi-drama, agi-basa. Kasta ka di? When, sir? Nakabangbang lumanong. Ken ko gwapo di anak na, sir. Maamalan, kinikinitin, kagat-kagatin, katakit-tabuin, kirap. Grabe dati ah. Namunang ta nagmayat. Makagargari. When nga rin, sir? Talaga? Uri si ka, Sheila. No dumdum ka dito eh. Ang dingdingin ka, magargari ka. When nga, sir? Uri asin numit na, sir? Ken naglaing da nga agi basat kakasta. Tilaing da nga mangi drama ket talaga nga maibuyog kamot may surot kamot na. Kahit basawan makaarim kamot no kwa.
Kitwin na, sir. Sepan, manong nemi, katnulahin. Really? Ipariknak. When, sir? Manong nemi, masip-sepan. Tinggim ngamin, sir? Selan na. Uy, nga ron, dingdingin ka ron. Nagbayad nga ron. Babae. At dapat as-asog na. When, sir? Nalaing na ito nga lakay. Utog, siguro ito nga lakay. Ha? Ni Sir Nemi? Saan mo na, sir? Nakaro kayo ba't nagsasao? Dito pala nagibas-basa na expert na expert. Siguro, in real life, talaga nga naaro mo dito nga lakay. Tsakla mo, sir. Angim dito anak na, sir. Nararam dito, Permi, nakarkarot pa nagibasa na, panpanak pa. Talaga? Alaman? Dinggik tumang mo dito anak na ako nam. May dito Awang pa tinangik ko iti radyo, no? Awang pa tinangik ko nga drama nga kastoy. Kadwa na, seryoso. Kinawan ti kastoy nga. Mayat man da ito Nabang pinagkan. Sa kunya rasas, don't cry. Apo. Saan ka may bayan? Sabi ko man Kitam, sir, naglaing agkarida ta lalaki ay lukas na nga madamadan. Ang deta sigurado. Di nang tutong palin ta karina deta. Baybay anan tumadla ta babae no maala nang tiket na. Ha? Kasta aming nga lalaki, sir. So adot mapidot ko nga adal dito'y drama nga dingdinggik. Kasta di kita lalaki. So ada kaya da iti babae, karida nga kari. Into no maala dan, awanin. Baybay andan tun. Saan mo't nga saan mo't siguro amin na. Papadada aming nga lalaki. Kitsak na ron. Nagutog na di ko na kaya. Uy, saan ka utog ni Sir Nemi, sir? Nagkilit pa nagibas-basa na talagang batidong-batido. Nemi, tinabayag kun. Ngayon ornong nga para kini Clara nga ibisibis iti talon na. Awamat ka di tarantak manong Nemi. Nalaing di nga lakay. Anyat. Nalaing. Magustuhan. Pinawan tirantak. Ken sa anak na seryoso kini Clara manong. Okay, inaran ko lang, tinagikwaklaeng gapo iti postami kadag iti barkada. Kitaim, sir? Kitaim mo suti kunat? Gapulat postaan? Isong nga jak mamat-mati kadag iti lalakin, sir? Awan talik ko kadag iti lalakin. Ay, saan mo't amin nga lalaki? Sheila. Anya ti kayo asawin, sir? Sa anak nga kasyay. At papada kay amin nga lalaki. Saan kunak mo? Alay tuloy tanga tinggin. Mayat sa. Ano ito kunak? Mano nga bulan? Nalaing. May isa nalaing drama na ti surat. When, sir? Kasta kinalaing na. Uray ti baruna. Alaga? Ano ito? Everyday dito When, sir? Everyday. Alauna ti malem. Tibigat 8:30. Alaga? When, sir? Tawagan nga tulay. Karayon nga iso ti dengdengek, sir. Bayat nga agdaldalusak. Kureno aglablaba aktibigat. Sundo? Iti malem, no programa ni Kasin yung dati anak ni Sir Nemi. Dati pa nagtuturog met no kwan. Iso no kwamet ten, nakaidaag no kwan. Nagkaro tayo dyan, sir. Talaga? Kasanong karod kat may sakamot nga matmaturog iti kwartom. Kasanong karod dumagargari ka. Nudong-dinggim na ti kasta nga drama na. Kit permi sir nga umapalaknok kwa. Kina pakpakatawa kami, sir. O so nga mapukaw met ti ganas na nukwa ta pakpakatawa mo ti sumarunong nukwa. Dinggik tumamod dati anak na. When, sir? Basta doon pa. Banak tuman ada sumarunong nga live data. Agdengigak tumamod. Sige, sir. Alam mo, sige. Anya nga rin, sir? May atin, alpas. Sige. Baan mo, sa anak ka masahinin. Dinggin tala tayo drama, palpasin ta. Mayat man, magusto. Naglaing man dito yung alakay. Aglo ne kasin yung nga ididamog at adamadi nga panggep ko keniya Sheila. Sulisugek ko ma
kakas dati nga aramidek kadagiti muno nga babaunin mi. Tanong agbalay giak, awang mo ti mapukaw kanya. Ket numan maumak ton, ket nati agtalaw, papet-petak to man ti kwartan a. Agim kas na sa bali ti riknak ken ni Sheila. Kas lang makonsensya ak nga mga ramid ken kuana ti kas tinararamid ko kadagiti mununa nga babaunin mi. Sipod na idin ket nagbalin kami na nasinged ken ni Sheila. Tama gusto meten nga makipagdengeg ken kuana iti programa yo di Tanemars Studio kasinyo. Nagbalin kami na nasinged nga saan laengen akas amo ken babaunen ti relasyon mi. Kasa nagbalin kami nga agayem, agpagayam. Kadaklunek kasinyong nga adan rimusi nga panagayat ko ken kuana. Angem ti makadagis kasinyong idi ta impudnok ken ni Sheila ti marikriknak ken kuana. Saan na mabalin, sir? Babaunin daklaing ditoy. Ken sigurado nga di kayat ni ma'am agunget ni madam baka no patalawin nak ditoy. Ha? Saan? Ape ko nga patalawin na ka. Isood na ti nangisirek ken ka ditoy. Kaputa maasyang ken ka ape ko mga patalawin na ka. Ket siyempre supyaten na ti anyaman nga relasyon nga kadata, sir. Ape ngamin nga gayat kay tikas kanyak nga babaunin laeng, sir. Tsak ninamnama nga kastoy. O come on, Sheila. Di kinabayag nga agkadkaduhatan. I'm sure adamit marikriknam nga ayat para kanyak. Awan, sir. Awan? Anyang ang tiket na sawin, di kiti panagking kinatawa ta, tunggal agbibuya ta ka, di kiti drama, tunggal agin innangaw ta, kitultulungan ka pa agdalos ti balay, tultulungan ka iti trabahong ditoy. Anya tiket na sawin, di kiti. Ha? Awan ka di? Awan laing ka di paraking ka? Sir, idida mo pa'y laing, sir. Pinigila akong tiriknak. Tinepela akong tiriknak, sir. Taamok nga saan na rumbeng. Saan ka na ikarkariking ka, sir? Anya? Iso nga pagayam laing ti panangibilang ko ken ka, sir. Deyo. Sir ko lang pa'y kanyakon. Gaputa nagpudno ag ti edking ka. Idinto nga ha. Deyo kung kunamlaeng kanyak itin. Deyo lang awag mo kanyak itin. Jack matin bagarot nga. Agipudno kat ayat mo kanyak. Deyo. Kosta. Awala ti mariknam kanyak. Numanad na mariknak paraking ka. Angim saan nga naikarkariking ka kunakwit. Api ko mga saan. Gaputa langit ka. Daga aklaeng Leo. Deyo ko na kumang. Kasinyong itaklaeng kaday diklaeng narik na ti kasjay. Itaklaeng marik na ti mapay. Bueno itaklaeng ka di nga makarik na iti ayat. Adaman din iti nagbalin nga nobiyak idiyag basbasa akpelaeng kasinyong already talo atawen din na palabasin nga saan na ka nakirelasyon, ta nakibarbarkada aklatan. Kaputan mo makirelasyon na iadayunak mat kadagiti barkadak. Iso nga maki-fli-fli nga klata idin. Angim itaklay nga marik na ti kastoy nga masaktan kasinyong. Nagsakit. At inamnama ikat adamatin panagayat ni Sheila kanyak. Angim tinepelan nagayam tirik na gapot at ipamati na kat saan nga na ikarkariso na kanyak. Nga siyak kanuket langit gapot at siyak ti amo na. Ket isuna ket dagalaeng gapot at isuna ket babaunin milaeng. Uray manong nga panangalukoy ko tirik na nga ikaten na ti pamati na nga da kami ket saan nga maibagay ti maysa ken maysa. Ikaten na ti pamati na nga isuna ket saan nga naikarkari para kanyak. Gapot at dagiti tattao di tirabaw ti daga ket pantay-pantay laeng ti panagkita ti Dios kada tayo.
Aging nga iti may sa aldaw kasin yung anya man yung tinaramid mo, ha? Deyo? Mama? Amok lang hord nga minan, nga di ka agbaliw, nga adama di nga aramidem. Angim, nangawatak man latan, di ka babaunin ditoy. Ano tinaramid mo? Ginundawayam ka di manen, ha? Ha? Ano ko? Di ka lalagnak, di mangibabain ka. Mama, awan tinamading naramid ko. Anya nga awan, nagtalaw ni Sheila iti bigat. Nga uri no, agpagpakaasi ak nga ibaga na kanyak no, anyan inaramid mo king kuhana. Anyam saan na nga ibaga, anyan tinaramid mo. Api ka saan nga nagipulong isuna, binutbuteng mo ka di? Ha? Pinangtaam ka din ni Sheila? No, saan mama? Awan di, madi nga naramid ko kini Sheila. Punyeta ka. Mangibabain ka, agtalaw ka! Mama, mamati kay kumakanyak. Awan ti madi, awan ti dagas kinaramid ko kini Sheila. Ken iti kaanuman kat saan ko nga maaramid deta ken kuana. Ulbod! Saan to mama? Saan kun to nga saktan? Sheila gaputa ipatpateg ko isuna. Aniya? What? Pudno tinangig mo mama. Ipatpatig ko ni Sheila. Isulaing tinakarik na akti kastoy. Nga iso ko man ti patsik nga. Mamagbali ti turong ti biyag ko. Ni Sheila nga babaunin tayo. Agayat ka king kuana. Uwet mama. Nakasagana nga mangikalay sa kumakingkuana. Numan at damat marikrik na nga ayat para kanyak angin. Awan ka numet mama. Dahil tante karmam ko na tinaudi nga nangig ko nga insawang ni mama kasinyong. Dahil tante karmam nakarmakan. Gaboy ti pananggungundaway mo, panangalalilaw mo, kadagiti babae di, aglalo kadagiti, nagruna kadagiti, nagbalin nga babaunin mi. Dati kunanan nga nakasapul kametlat katapat mo, barok. Kita marik na meten, ti masaktan. Nga digiti narik na, digiti babae, nga pinaglulukwam lang, isumet ti marikrik na mitan. Saan naman yung baga ni mama no umanugot isuna nga siyak nga bugbog to nga anak na ket agayat iti babaunen laeng. Tila imbaga na kanyak. Iso kanot naganap ko. Da iso kanot ti karmak. Kasi yung ni Sheila ti na magbaliw ti turong ti biyag ko. Uray no saan nak ngay naklon, uray no pinaay nak. Ngayon tultuloy kon tinagbaliw, tintultuloy kon nga liniklikan dagiti barkada. Inarugik meten nga tinulungan ni mama iti negosyo na. Ada digiti gundaway nga kontakek ni Sheila. Ngayon kaskas di nga likliklikan na. Kaskas di ngayad adayo na ti bagina. Gapot at ipamati na nga da kami kat langit kan lupa. Nga saan nga rumbeng nga maikari para iti maysa ken maysa. Anya ka di ti ibagak, anya ka di taramidek tapno maalukoy ko, makumbinsir ko ni Sheila, nga dayta nga pamati na ket saan nga pudno, uno saan nga umno, nga saan nga uso daytan. Uso kat pay mo dayta langit at lupa met. Kasano nga maalukoy tirik na palubusan na, ti puso na, nga agayat kanya. Dasken ka di nga siyak ti bumaba, tapno lang agkalebel kami. Ket makita na, tapno maikari aking kuana. Balakad ng dakman, tulungan dakman kasin yung iti agdamag at adamot pala komunikasyon mi angem
kaskas di nga awan lata pagbaliwan tirik na kanyag. Idinto nga di na mga babae dita. No armek ida. Nagalisto damat. Nagalisto mat ang maregreg tirik nada kanya. No apay nga ni dediti kunadan. Sang kaibaga ni Sheila kanyak. No agreply. Un ibagam. Deyo. Nga saan nga pudno dedi bagbagak nga sa anak nga maikarkariking ka. Angim adun tinangnangeg ko nga drama nga ididamo naragsakda. Angim sopyaten ti pamilya tinabaknang saan tanton nga naragsak. Sang kaibagana nga itilaeng rugrugina nga naragsak dagiti langit ken lupa nga nagtipon. Ngamit iti agangay agnanayon ton nga parikot ken kinaliday. Pudno ka dayta nga ibagbaga ni Sheila kasinyong nga saan tupulos nga agragsak ti langit ken lupa no isuda ti agtipon. Dahil nga rin ti paggibusan ti surat ko kasin yun na akong ti agyaman kadigiti makaited ti balakad. When amok may saak mo ten kadigiti imbagbagak idi nga duduugan nga tao nga agdingding ti kakastyo nga drama angim di pa nagrik naket aglalo pa nga imbubing ta nagmayat di buya kadigiti drama yung kasin nyo ken thank you ti panang liwliwam kada kami ayan ura digiti obreros mi ket magustuhan da ayan magustuhan digiti obreros mi nga agbibuya yung kantsa-kantsawan dakbot no ko naglalo ta muda nga siya ket awan pay asawak. Agyaman akmet ken kakasin yung ti alos mo nga nangornos nang ibasa ken nang idrama. Ti pakasaritaan ti parikot ko iti biag. Asapay kumakat at damit na ibati nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga din nga ken nagbuya. More power to your program and God bless everyone. Toyag problema Deyo iti lukusur.